Ҫӗнӗ Шупашкарта уяв кунӗнче ҫавӑн пекех 104-мӗш парашютпа десант полкӗн улттӑмӗш ротин паттӑр салтакӗсене сума суса асӑну аллейи уҫрӗҫ. Ҫав ятпа тӗкӗрӗҫ катине хисеплӗ хӑнасем, ҫар ветеранӗсем тата хулара пурӑнакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Паттӑрлӑх тата хастарлӑх. 20 ҫул каялла Чечен Республикинче Псков дивизийӗн 104-мӗш парашютпа десант полкӗн улттӑмӗш ротин салтакӗсем тан мар хаяр ҫапӑҫура пуҫӗсене хунӑ. 90 десантник 2000 террориста хӑюллӑн хирӗҫ тӑнӑ. Пӗр утас та каялла чакман, улттӑшӗ кӑна чӗрӗ юлнӑ. Паттӑр салтаксен йышӗнче чӑваш каччисем пулман пулин те вӗсене никам та ют тесе каламасть. Хӑйсене шеллемесӗр, лӑпкӑ та тату пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти асӑну комплексӗ хастар десантниксене халалласа никӗсленӗ ҫӗршыври тӑваттӑмӗш аллея. Ӑна уҫма сумлӑ хӑнасемпе Ҫӗнӗ Шупашкарсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӗрлӗ хӑйӑва касма Раҫҫей Геройӗсене шанса пачӗҫ. Ун хыҫҫӑн кадетсем палӑк умне чӑрӑш лӑссисенчен тунӑ гирлянда хучӗҫ. Салтаксене вилнӗ хыҫҫӑн Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе хӑюлӑх орденӗпе чысланӑ. Аллея уҫма Мускавран, тӗрлӗрен енчен пирӗн пата нумай чаплӑ хӑнасем килнӗ. Пурте вӗсем каларӗҫ ӑшӑ сӑмахсем. Ҫак аллея тӑрӑх утса ҫӳреме пирӗн чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнакан ҫынсене, Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан ҫынсене, хӑйсен ачисене вӗрентме питӗ лайӑх вырӑн пулма пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш ҫӗрӗнчен малашне тата чаплӑ ҫӗршыва хӳтӗлекен ҫынсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек комплекссем Мари Элпа Пенза облаҫӗнче уҫма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти асӑну аллейине ҫарпа патриотла клубсен ассоциацийӗпе Деловая Россия пӗрлешӳ тӑрӑшнипе тунӑ. Кунта десантниксен сӑнӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарнӑ, хушаматне, ятне, ӑҫта тата хӑҫан ҫуралнипе вилнине палӑртнӑ, пурнӑҫӗ ҫинчен кӗскен ҫырнӑ. Ҫак комплекс десант полкӗн улттӑмӗш ротӑн паттӑрлӑхӗ пирки кӑна мар, Тӑван ҫӗршывшӑн пурнӑҫа шеллемен мӗнпур салтака аса илтерсе тӑрӗ.